Head külalised, head koduvalla inimesed. Väljas on sombune ja udune, aga hinges on rõõm. Rõõm selle üle, et üks ilus hoone on saanud taas hingamise. Maja, mis ehitati küll kontorihooneks, oli peaaegu 25 aastat koduks koolilastele, on nüüd koduks väikestele lasteaia lastele. Rõõmuks lastele, rõõmuks lastevanematele ja rõõmuks kogu vallale. Aitäh kõigile, kes aitasid seda hoonet mõelda sellisena, nagu ta täna siin on. Et meil külavahel ei jäänud siia neli tühja seina, vaid on siukene ilus, hubane, on mida vaadata ja on mida meenutada. Mida öelda? Tundkem rõõmu tehtust, tundkem rõõmu nendest lastest, kes saavad siin kasvada ja areneda. Kui keegi tahab pererahvale tuua kingitusi, siis seda saab teha kontaktivabalt siin laua peale. Aeg on eriline, aga erilises ajas kasvavadki erilised inimesed. Aitäh kõigile ja ma palun siia Kambja vallavanemat, ära Aivar Aleksejevi. Tere head inimesed siin koha peal ja kaasaegse tehnika vahendusel ka kõigile, kes arvuti tagant seda üritust jälgivad. Raskel ajal oleme valmis saanud jälle ühe suure teoga meie vallas, aga seda suurem on hea meel selle üle, et need takistused, mis selle maja valmimisel olid nii ehitajal, projekteerijal, ei saa salata, aga tellijal on nüüd vilja kannud. Ja nagu volikogu esimees ütles, siin majas on juba laste kilkeid olnud 25 aastat. Maja ise saab sellel aastal õigemini see, mis siin majast kunagi rajati, saab vanaks 35 aastat. Ja see on tal kolmas ärkamine. Ärkamine meie valla kõige väiksemate lastega. Tegelik töö on siin majas juba käinud mitmeid kuid. Väiksed lapsed on seda maja saanud nautida 8 päeva. Täna siis ametlikult lõikame lindi ja selles pidulikus õhkkonnas, nii palju kui sellele pidulikust saab tänases päevas üldse tekitada, avame selle maja. Aga maja ise, mis ta on ikkagi üks kivivärv ja ilus värviline klaas. Seda maja täidavad tublid inimesed, kes igapäevaselt oma tööga ja laste eest hoolitsemise ja nende õpetamisega siin majas töötavad. Soovin, et töötingimused oleksid teile head, kindlasti nad seda ka on, ja et te oma tarkusteadmisi ja hoolitsust jagaksite ka meie kõige väiksematele. Pikka iga sellele majale, hoidkem ennast, jäägem terveks. Edasi annan sõna selle maja perenaisele, Tõrvandi rüblikute direktrisile Ene Põderile. Tere armsad inimesed! Mul on au täna seista selle maja ees ja öelda tänusõnad kõigi suurte ja väikeste rüblikute poolt. Tänusõnad Kambja valla volikogule, vallavalitsusele, kõikidele ehitajatele, tegijatele, ideeautoritele ja tänud kõigile. Tõrvandi lasteaed on piilunud seda maja 35 aastat teisel pool aeda. Ja nüüd on meil võimalus luua siia majja üks imeline lastemaailm. Maailm, kuhu tullakse rõõmuga ja koju minnakse rahulolu tundega.
Kõige tähtsamad tegelased praegu teevad oma päevast und. Nendega pidutseme me sellel ajal, kui õunapud õitsevad, kui päike käib kõrgemat kaari ja kui maailmas on olukord natukene paranenud. Siis, kui me saame muretult oma sõpradega koos olla ja kui me saame teid kallid sõbrad ka kallistada tugevalt, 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 millest me praegu väga puudust tunneme. Üks väikene rüblik tajub, et ta on täna kuidagi suur ja õnnelik. Aitäh kõigile! Ja edasi annan sõna raamatukogu direktorile. Tere kallid inimesed, tere meie vallarahvas. Väga tore on seista siin täna teie ees ja tõdeda, et meie raamatukogul on nüüd niivõrd ilusad, suured ja avarad ruumid, mille eest me oleme tohutult tänulikud. Eriti sooviksin tänada Kambja vallavolikogu ja vallavalitsust, et te võimaldasite meile need tingimused. Ja loomulikult meie lugejaid, kes on läbi raskuste, läbi mitme kolimise üle elanud kõik selle ja nüüd ikka veel rõõmuga käivad raamatukogus. Ja meie ootame teid alati suure rõõmuga meie raamatukogusid külastama. Aitäh teile! Ja nüüd annan sõna projekteerijale. Tere ka projekteerija poolt, et soovin omalt poolt ja projekteerimismeeskonna nimel tänada ka kõiki osapooli, alates siis tellijast ja laste personalist lõpetades viimase tööplatsilt lahkunud töömehega. Et ma näen, et kõik selles protsessis osalised on olulised ja kindlasti sooviksin kõiki tänada. Et projekteerimisprotsessis tuleb mulle meelde hetk, kus eskiisi faasis me suutsime tellega koostöös teha lähteülesande muudatuse, mis võimaldas meil rekonstrueerida ka raamatukogu ja köögi. Et see oli kindlasti väga oluline ja kasulik otsus. Veel kord aitäh kõigile osapooltele ja annan siin kohal sõna edasi ehitajale, kes siis suutis meie joonistest välja jõuluda selle reaalduse. Ma tervitan ka Tartu ehituse poolt kõike, kes on siia täna kohale tulnud ja ka kõike, kes meid jälgivad läbi videosilla. Mul on ehitajana hea meel, et me oleme siin Tõrvandis lühikese perioodi jooksul saanud valmis ehitada võigemini osaleda ehitusel juba kahe erineva lasteaia puhul. Aga meie ehitajatena loome muidugi ainult kesta, millele nüüd kõik need inimesed, kes siin tööl hakkavad, peavad looma sisu ja just nimelt sellise sisu, mis meeldiks siis kõikidele nendele rüblikutele, kes siin igapäevaselt viibima hakkavad. Ma tänan ehitaja poolt loomulikult tellijat, vallavalitsust, lasteaja inimesi, raamatukogu inimesi, projekteerijaid ja ka omaniku järjevalve tegijat. Tänu kellele kõik see protsess meil siin sedavõrd sujuvalt siis mööda läks. Aitäh! Aga nüüd on mul võimalus ja au siis kutsuda kõik kõnepidajad kokku, et me saaksime üheskoos pidulikult teostada lindi läbilõikamise ja avada selle põneva lasteaia.
kindergarten. He was sweet, he said that I was smart. He was good at sports and people liked him. And in nap time once we shared a mat. I didn't sleep, I sat and watched him breathing. Watched him dream for nearly half an hour. Then he woke up. Pulled a scab up one time playing kickball. Kissed me quick, then pressed it in my hand. I took that scab and put it in a locket. All year long I wore it near my heart. He didn't care if I was thin or pretty. And he was mine until we hit first grade. Then he woke up. Last night I dreamed the horse with wings flew down into my homeroom. On its back there he sat, and he held out his arms. So we sailed above the gym, across the faculty parking lot. But I believe that any dream worth having is a dream that should not have to end. So I'll build a dream that I can live in, and this time I'm never waking up.
Aitäh kõigile, kes te tulite täna ja nautida uue hoone avamist. Aga praegu palume pirukale ja teele sinna varju alle, aga hoigem distantsi. Olge terved ja naudime seda elu ikka nii, et kõik oleks terved ja tugevad. Kõike head. Aitäh! Tere, head inimesed! Oleme täna kogunenud majja, mis oma 35. eluaastal saab juba kolmanda uue hingamise. Kõigepealt aastal 86 valmis maja, mis oli ette nähtud Tartu EPT kontori ja peamajana. Aastal 95 valmis siin Tõrvandi algkool ja täna aastal 2021 kolivad siia majja meie valla kõige väiksemad ehk laste ja lapsed. Usun, et seekordne uuesti järkamine on sellele majale pikem ja soovin kõigile head avastamisrõõmu nende heade inimeste ja võimaluste osas, mida see maja teile pakub. See on lasteaia suur saal. Siin saavad lapsed lustida, saab pidada koosolekuid, koolitusi, raamatukogu ettevõtmisi ja siin hakkavad toimuma Kambja vallavolikogu istungid. Nüüd oleme me jõudnud meie uude raamatukokku, mis on väga ilus ja avar ja kus on enneolematud võimalused kaasa arvatud meie uus muinasjutu tuba, millist ei ole mitte üheski teises Eesti raamatukogus. See on viima. Pigistas süüa silmad kinni, et südametunnistust vaidistada. Unistada tuleb suurelt. Aga unistuste täitumise nimel tuleb ka tegutseda. On üks koht, kus igav ei hakka. On üks koht, kus mängud ei lakka. On üks koht, kus on oma seadus. Siin ei õpita jonni teadust. Selles majas isiku teadus. Paha tuju jaoks ukse eest taba. Rõõmus meel siin sisse saab vabalt. On üks koht, kus igav ei hakka. On üks koht, kus mängud ei lakka. Ainult voodis ollakse vakka. Siin ei tuntagi üksindust. Siin on sõprus ja siin on lust. Kambja valla seal!